Hai guys, ada in my life hari pertama puasa. Mama bangun terlebih dahulu karena mau nyiapin sahur. Sebelum mandi, ini mama lagi pilih-pilih baju dulu. Setelah nemu bajunya, lanjut deh ke kamar mandi. Ramadan tiba, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja Ramadan semua, bulan yang tiba, bulan yang ada, karena besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada Setelah mandi, mama kepleset gara-gara lantainya licin. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Dalam bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah indah. Menahan diri, menahan lidah, menjaga hati, menjaga mata. Banyakkan amal hari-harinya, pahala datang berlipat ganda. Berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia surga nantinya. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja Ramadan semua, bulan yang tiba, bulan yang ada, karena besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada kita. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Dalam bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah indah. Menahan diri, menahan lidah, menjaga hati, menjaga mata. Banyakkan amal hari-harinya, pahala datang berlipat ganda. Berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia surga nantinya. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ngantuk banget. Aku bangunin abang aja deh. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Kau udah bangun belum? Kalau belum bangun. Udah pak, bentar lagi juga kesini kok. Tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang ya udah. berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja
Ramadan semua. Bulan yang Nadif, tiba, bulan Nadifa, yang cepat ada, turun. karena Ayo kita besarnya sahur. setiap pahala yang dijanjikan Iya, kepada Ma. kita. Mas Nadif, cepetan. Marhaban ya Nadif, cepat. Ayo kita sahur, keburu imsak loh. Ramadan ya Iya, Mas Nadif, ayo. Ramadan ya Ramadan. Dalam Bismillahirrahmanirrahim. bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah indah. Menahan diri, menahan lidah, menjaga hati, menjaga mata. Banyakkan amal hari-harinya, pahala datang berlipat ganda. Berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia surga nantinya. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Nadifa, kamu sudah sholat subuh belum? Sudah kok, Ma. Tadi sama Mas Nadif. Ramadan Nanti kamu sekolah diantar Papa jam 6 ya, karena Papa ada rapat. Iya, Ma. Aku tahu kok. Ma, kami berangkat dulu ya. Iya, hati-hati ya di jalan. Iya, Ma. Kalau gitu kami berangkat dulu ya. Ramadan tiba, marhaban ya. Pak, aku masuk ke sekolah dulu ya. Iya, jangan nakal-nakal ya di sekolah. Iya, Pak. Ramadan, Ramadan tiba, semua bahagia, tua dan muda bersuka. Hai Husna, kamu lagi ngapain? Bulan yang Nadifa, aku lagi gambar bunga nih, mau ikutan nggak? Wah, kamu pintar ya gambar bunga. semua, bulan yang tiba, bulan yang ada, karena Husna, besarnya ayo kita ke setiap kelas pahala aja. yang dijanjikan kepada kita. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Nadifa, kita duduk di sana yuk sambil cerita-cerita. Ayo deh. dalam bersahur ada pahala. Cynthia, kami ikut duduk ya. Indah Gak boleh, kan aku duluan yang duduk di sini. Kamu duduk di tangga aja sana. Tapi kan kamu sudah duduk dari tadi, Cynthia. Gantian dong. Kalian gak dengar ya tadi aku ngomong apa? Aku ngomong gak boleh, yang gak boleh. Kok maksa sih? Bentar aja loh, Cynthia. Gak sampai bel. Aku bilang enggak ya enggak. Maksa banget sih. Ih, nyebelin banget sih. Kita kan cuma mau duduk aja. Husna, kita ke kelas aja yuk. Lagian kan gak boleh marah kan kalau puasa. Ayo deh, daripada sama si Cynthia pelit ini. Pelit. Kamu bilang apa tadi? Ih, awas ya kalian. Aku aduin ke mamaku nanti. Dasar pelit. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Selamat pagi anak-anak. Siapa ini yang tidak masuk hari ini? Bilang ya sama bapak. Hari ini yang tidak masuk Zulfa, Pak. Katanya mamanya dia sakit. Oh ya udah lalu gitu. Sekarang dibuka buku halaman 59 ya. Ampunan bulan yang berkah. Pak, aku lupa nggak bawa buku. Kalau gitu sini kamu maju ke depan. Aku lagi. Ada karena besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada kita. Sudah waktunya pulang ya anak-anak. Sekarang boleh dirapikan buku dan alat tulisnya ya. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Dalam bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah. Hai Husna, kamu mau pulang sama siapa nanti? Menjaga hati, menjaga Aku nanti dijemput sama mamaku. harinya. Kemarin itu aku lihat tahu si Cynthia itu dia pergi ke warung pakai daster. Nadifa, kok asik banget sih? Ngomongin apa itu?
Mama, iya nih tadi aku itu lagi cerita sama si Husna. Husna, aku pulang dulu ya sama mama dan adik-adikku. Iya Nadifa, bisa kita cerita-cerita lagi ya? Iya, dadah. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya. Nak, ganti baju dulu sana, baru santai-santai. Iya, Ma. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja Ramadan semua, bulan yang tiba, bulan yang ada. Kesannya setiap pahala yang dijanjikan. Dek, Mama di mana? Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Dalam bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah indah. Menahan diri, menahan lidah, menjaga hati, menjaga mata. Banyakkan amal hari-harinya, pahala datang berlipat ganda. Lagi bikin susu nih buat adek. Kamu jagain adik aja sana. Iya, Ma. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Nah, jangan jahilin adik mulu dong. Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan tiba, Ramadan tiba. Assalamualaikum, Nadif pulang. Semuanya aku punya hadiah nih. Hadiah apa, Bang? Tadi kan ada ibu-ibu di jalan jualan boneka, karena nggak ada yang mau beli, ya udah aku beli deh, ini dia bonekanya. Asik, dapat hadiah. Ini yang pink buat Nadia, yang biru buat Nadifa, yang hijau buat Nicole. Besarnya setiap pahala yang dijanjikan kepada kita. Nadia, ayo kita mandi. Ih, nggak boleh gitu. Dalam bersahur ada pahala, dalam berbuka alangkah indah. Menahan diri, menahan lidah, menjaga hati, menjaga mata. Banyakkan amal hari-harinya, pahala datang berlipat ganda. Berlomba-lomba untuk ibadah, dunia bahagia surga nantinya. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Nak, bantuin Mama masak yuk. Ayo, Ma. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan, marhaban ya Ramadan. Ramadan tiba semua bahagia, tua dan muda bersuka cita. Bulan
bulan ampunan, bulan yang berkah, bulan terbebas api neraka. Andaikan saja Jadi lapar deh. tiba bulan Assalamualaikum, Papa pulang. janjikan kepada Pak, kami punya kejutan loh buat Papa. Emangnya kejutan apa? Udahlah Pak, ayo ikut aja. Ini dia kejutannya. Tuh nggak sabar deh mau makan. Bu, nah Pak udah azan, yuk kita makan semuanya. Bismillah. bahagia surga nanti. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Wah enak loh Mas. Kalian kok nggak makan nasi dulu sih? Makan dulu tuh nasinya. Iya nih Mah, dari tadi aku kepingin makan kue. Papa juga mau deh kayaknya makan kue ini. Nyok, nyok. Ramadan tiba, Wah iya ya, ternyata kuenya enak. Kami dari keluarga N mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa 1445 Hijriah. Dadah semuanya, terima kasih udah menonton.